Damshora Kochusora ADC constituency bisingo khopjak Singarbil bisiwo laithangnai phashalo Ramsing Deborma mungui thui thangjangnai ni nukhungo bihik busa bial tei jongjal ongoi tongmani jorao ri chum mairu maikha moikhatung thaikhatung ruwi chubakha tei Ramsing Debormani samong khlaithaniwo joto chubanai hini kok rikha MDC Direndra Deborba chuba thani logiwo tongkha Onokoti District Zonal Chairman Bipul Deborma YTF District President Onukul Deborma te nangnai shoknai adongrokbo manjakha pulano hambaya paro media person rokno kai kok ke chung semanka je chini Singarbil hai kaisa bisini 3 nong wado chini takhok Ramsing Deborma thui thangka thangnai sukurbaro kai omo chini Honorable MDC Borom Ganang Direndra Deborma sir bo saimanka saimanoi loge loge botini je chuksak jehetu bin nogo ekdom choliya chela masa tai buri masa bini busa kai o bulungni kas kormo khaina rok ebake bulungni sikang je chela se atui thui thangka hangkeba nokni je korta ga chanani nugnani kichai ri sum aboro kuring tongkha ga abo khnaoya khonoi chini Borom Ganang MDC Khakuane bisingo botini some groceries tai vegetables tai nini ri chum tai juta rok akon rok bukhakuane bisingtui botini oro chuba churi phaikata kai chumbo bin loge phaijakha ga phai belai chini bo mokolo muktui phaika je amtui tiprasa taugbo chini bisingo tongoi tongkho je nukha kai ekdom helpless kai mono taisa chini Borom Ganang MDC bobo oko asas rilango ensure khailango je je bulung jengnai abake condolence jengnai o condolence o tabo yak barogo botaisa help rinai hinai saka ba asas riklang khata gai chung bono bo ব্যক্তিগত হইতে তাই চিনি ইউথ নি হইতে bono bele bele hambaya pharo je amtui khlai bo je je kuri borok na chuba mani bagoi tini oro chung phaimani chini Borom Ganang ko Zonal Chairman Bipul Deborma sir tai mo haikle chini youth ni bogrok TISF ni borok bo tongo angkai chini Borom Ganang MDC to tongono tong I atomsa bo saksori hamya bo hinjagya atomsa klai khata je bahai ke thui kya bo chini tiprasa rong ni je culture rok hongkai abo tama hawa rok nango amtui rok ta angkai skebo thuiman rok asu saiman liya Fiaba chung semanmani agolo tini Borom Ganang MDC loge loge phaika o bisi katalni dina bo chuba chu yafari khata